Kanalê Xelat TV de bi selam û hurmet goşdarê cay, ma reyna bi programê newey eve şima yîme. Keyfweş îme, çike ma wazenîme ke gege nuştoxanê xo, zanayanê xo nê ekranî de hem biheşênîme hem jî fikrê hîna eve şima pare bikime. Ma reyna bi nê programî me, babeta ma senî ke şima zanenê, şima goşdar benê, babeta ma dersa weçînte ser o. Dersa weçînte ser o nê serran tepîya zaf kesî qalê her çî kerd. Dersa weçînte, fikrê dersa weçînte kotî ra vecîya, nîyetê dewleta Tirkî çik o? Yanî ju heta ti hem zonê ma înkar kena, qedexe kena, hetê bîn ra jî ti şarê ma ra vana ke şima şikînê dersê xo weçînê. Ju ke teber ra eger Tirkîye nas mekero, dewleta Tirkîye nas mekero, her zên ke ke no çîyê de demokrasî, karê de demokrasî o, vanê ke dersê xo weçînê. La heto bînan jî dinya ra qey yew ju nimûnê xo çin o ke ju şar welatê xo de, welatê xo de dersa xo bi perwerdetîye nê, dersa xo bi îzna ê bînan weçînê. Çîyê de zaf eceb o. Na nakokîye ser o ma qesey kenîme, la ma îta de seba na babete hîrê meymanê ma estê, şaîr û nuştoxî estê, şaîr û nuştoxê hêcayî estê, derheqê kirmanckî de zaf kar û emegê xo esto. Ma îna, eve îna, na babete ser o qesey kenîme. Meymanê ma Qemera Bayîye şaîr e. Xêr ama. Xêr mendîme, wertê xêr de be. Meymano bîn Çetin Satıcı şaîr o. Çetin, ti xêr ama. Xêr mîyan de be. Meymanê hîrine oncîna sosyolog û şaîr o Hüseyin Çatal. Hüseyin bira, ti xêr ama. Xêr mendo. Vengê xo tay şikîna tay berz bikerî. Xêr mendo. Tamam, weş û war be. Senî ke şima zaneno, xora şima xerîb nîyê, yanî şima xerîbê na babete nîyê. Şima na babete ser o, xora şima derheqê kirmanckî de o zonê ke ser o qîyametan visnenê. Weçînî, derheqê weçînîte bo, nêza serran be serran bî qedexe, serran be serran înkar kerd, şima xizmetkarê ê zonî yê. Aye ra ke ez bi xo qîmet dana şima, şima zaf karê de zaf weşan kenê, derheqê kirmanckî de zaf kar û barê şima esto, şima kitabê şima jî esto, ma îna zaf qîmet dane, coka ma venga şima da. No zonê ke şima, no zonê ke şima xizmet kenê, serê no zonî de tayê de qudolabî estê. Vanê ke şima şikînê zonê xo weçînê. Yanî dewleta Tirkî vanê ke şima şikînê, yanî destûr da, ma destûr dayîme şima, şima şikînê zonê xo welatê xo de mekteban de weçînê. Nika no tabî ju keso ke Tirkîye nas mekero, vano Tirkîye çîyê de demokrasî yo. La heto bîna dî zaf çîyê de şerm o ke ma ra vano ke zonê ma, ma zonê ma welatê ma de perwerde qedexe o, ma ra vano ke şima şikînê weçînê. Yanî zê îngilîzkî, zê franskî, seke Tirkîye de şima zanenê, estê erebkî esto, unîversîteyan de seke şar ke waneno, wendoxî zonî weçînenê, ma ra vanê ke şima zonê xo, welatê xo de zonê xo weçînê. Jû alman, jû fransizî ra vajo, fransizî ra vajo ke şima şikînê Fransa de zonê xo weçînê. Ê ma jî henî yo, çîyê de zaf eceb o. La çîyê de henî eceb o ke şar endî miso. Henî miso ke zên ke normal. Yanî çîyê de zaf normal, normal ca verde, tayê kesî vanê çîyê de rind o. Çi eceb o ke ma na nakokîye ser o qesey keme, ma wazeme fikrê şima bikime, eve goşdaran pare bikime. Ez verde vana, persa mi Hüseyin Birayî ra, sosyolog, nuştox Hüseyin Bira. Birêz Hüseyin Çatal, ti na derheq de vana çi, na babete ser o fikrê to çik o? Nika eke jû ke mi rê vazo zonê xo weçîne, ez nêzon se vacî. Nika ez yon rîyê dinya, rîyê dinya. Ravêr maa mi mi rê se vana, lazê mi. Kamcî zon de vana? Zonê xo de mi rê vana. Se vana? Ez qedaya tu bicêr. Ez to ra has kon. Tu lazê min a. Kamcî zon de vana? Zonê xo de vana. Ez ravêr dîna nî zon de eşûn pê. Nî zon qe keş nêdo mi, zonê maa min o. Ez zonê maa xo çiton weçînî? Çiton weçînî? Ninga verene, roza verene, roza ke zonê mi beno ya, roza ke ez qesey kon, roza ke gosê mi eşînê pê ravêr, zono ke ez eşûn pê, zono ke vano ez to ra has kon, qedaya to bijêrî, zonê moa min o. Nu zon çiton weçînî? Zonê min o çiton weçînî? Zono yabancî nîyo ke, zono de bîn nîyo ke ez nî biweçînî. Haqa mi awa ke ez do nî zon de bimusî, nî zon de biwanî, nî zon de qesey kerî, nî zon de tarîxê xo, çê xo, dar û dorê xo nî zon de bimusî. Ma peydona qesey kenîme. Zonê ma çiton, yanî ça muhîm o, çiqa muhîm o, nî ser o qesey kenîme. Ma şimdi nika pêro dewletonê bînû derîme. Ama ma ke, yanî domon nawo ca verdîme, her çî ca verdîme, hetê ser do ronîme, her înson ke ama rîyê dîna a roze ra îtibaren çimê xo ke kerdî ra, a deqa ra îtibaren xo rê çî, yanî çi museno, çi dano are, aqlê xo keno top. Aqlê xo ke kerd top, çi kamcî zon de ma musenîme, ez Kirmancî de muson. Kirmancî de. E pekî, nî Kirmancî de aqlê xo kon top, xo, yon ra xo, bilgîyê xo kon top, rozê tekûn son mekteb, mi rê vanê ke nu, tu nêşkîna nî zon de qesey kerê. E o zaman ez çik o? Ez lal o, kerr o. Yanî hata ke şîyo mekteb, 6-7 ser ez bilgî don are, hafiza xo virazon, son mekteb, mekteb de vanê ke na hafiza to erzenîme. Qet tawayê rê nêbena. Çîyo ke ez muso, qet tawayê rê nêbeno. Nêşkîn qesey kerî. Nêşkîn xo ravêr berî. Se kon, peydona 3, 4, 5 ser zono de bîn muson. Ma ez sira de loyo de nîson ro, o zono tirkî zaneno, ez î zon nêzon. Hata ez î zon bizon, bimusî, o vêreno ra tekino sono. Yanî dest jûyenîkî, dus jûyenîkî bena vîndî. Dus jûyenîk nêmanena. Yanî çîyo de nîya xirabin o, çîyo de, yanî murdar o, çîyo de murdar o, çîyo nîyanên çin o. Tu kî vat ya, ci rê vat ke zonê maa xo weçîne. Ya, ez çiton zonê maa xo weçîn ya? Beno. Ez, eke î ke vanê ma tirk amayîme rîyê dina, şikîna ci rê vaze ke ya tu tirkî mi weçîne. Ya. Nîya beno? Nêbeno. Coka ra na weçînayîs, na weçînayîsî xeletî naza der a. Weçînayî nê, o do nî zon, ez nî zonê xo, çîyo ke ez muso, mi aqlê xo top kerdo, bilgîyê xo top kerdo, ez do î zon de, mekteb de, akademî de, unîversîte de, her ca de î zon qesey bikerî, î zon de bimusî, î zon de ravêrî. Ez nîya vacî, derg mekerî. Zaf wes û war be. Yanî vatê to cayê xo de bî, zaf muhîm bî. Ti rasterast mesaj dana xeletîye û rastîye. Ti qalê rastîye kena. Zaf muhîm bî. Yanî ti vana ke ez zonê xo se weşî? Zon ê min o. Yanî heqê min weşîtene çin a, heqê min o qesîkerdene esta. Rast a, çi hêf o ke ewro ma no hal de yîme. Tayê kesî fam nêkenê. Tayê kesî vanê ke çi rindîye kerda ya, dewleta Tirkî qatê verba demokrasîye şona. Yanî ma ra rindîye kerda. Yanî tabî henî fam kerd. Îlk qesey kenîme, îlk qesey kenîme. Nika çiqa esto, îlk qesey kenîme. Weş derg meker jêde. Rast a. Ma o, ez anca tabî to, persê mi şima ra esto Husên bira. Ez wazena meymananê binanî pers bikerî. Çetin Satıcı, Çetin Satıcı bi xo, senî ke mi va, xeylê wext û serran bi serran o derheqê kirmanckî de zaf emegê xo esto. Xebetîno, zê şima xebetîno. Zaf çî, yanî, ebe, ma sosyal medya nas ken, ez ey jî nas kena, yanî. Ê ke derheqê kirmanckî de tayê hîssanê Çetin Satıcı seke to nas ken, Çetin Satıcı nas kenê. Çetin Satıcı, To goşdar bîya, Husên, birêz Husên ra goşdar bîya, yanî derheqê nê zon weçînitene de ti vana çi, fikrê to çik o? Nika mesele ama henî jü ca kî însan nêşkîno aqilê nî dewleta Tirkîye de derheqê de çîyê bivajî. Yanî teverê aqilê însanî der o. Ez henî vajî. Nika wexto kî ez teze vejîya teverê Tirkîya, ez şîya Bulgaristan. Bulgaristan de mi o çax fam kerd kî no zono kî Tirkîye de misnenê ma, vanê dinya de jûyîn o. Mi o çax fam kerd kî qe cayê de qesî nêno kerdene. Yanî teyna jû çekuye ez misa, ez çend serrî yo tever der a, teyna jû çekuye ez jû xerîb ra misa. O jî Bulgaristanî mi gîşa yenan de mi ra va kî ruşvet waşte, va bêçika xo da gewrîya xo ra, nîya da piro, va komşî, mi rê no lazim o yanî, mi rê tayê simer bide mi, yanî jî ewik bide. Ay ra tepîya mi zonê tirkî de mi kes ra çîyê nêheşna. Yanî. Nika Tirkîye de însanan kenê zerrê jû programî, vanê teyna tirkî esto û tirkî en pîl o, en girs o, en rind o, en kûr o, nêzana çi, çi, çi. Mi heya nika mi çîyê de henên mi nêheşna. Mesela firsendê mi bî, jû pela pirre tirkî, jû pela pirre îngilizkî û jû pela pîle Chinese, çînijî. Însan bikero. Mesela jû pela çînij bena nêm sayfa, nêm pele. Jû pela îngilizkî bena jû nêm, ti kî tercumê kurmancî bikerê. Tirkî bikerê bena hîrê sayfa, hîrê pele. Yanî zaf henî zonê de kûr raver şîyo nîyo yanî. Ez derheqê tirkî de nîya bivacî verde. Sekî Huseyînî, heval Huseyînî jî va, wexto ke tu şona mekteb, tu şok bena. Yanî mekteb vêrin. Mesela to coğrafya ma ta hebekê zana, ez Dirêla ra uştene ra şîne Tilasmorî de şîne mekteb. Ez kî eke mi kurdîye, mi kurmanckî de biwendêne, ez benî bîbîne firişta. Yanî ne matematîkê mi, kurmancîyê mi, her çîyê mi serê 100î ra bîyêne 100. Yanî o çax 5 bî, not bîyêne 5. Yanî ama wexto kî sarê mi gina no betonê tirkî ra, heşê mi şî, mi eqilê xo vîndî kerd. Nika heto bîn ra jî tayê sucê ma jî esto. Sucê ma him ê ma, him ê pîlanê ma, him ê kalikanê ma esto. Na derheq de. Mesele arda henî jû ewkî, jû çatal, vajim, jû çetê raye, arda henî jû çetê raye kî, tayê heto bîn ra jî ma be xo jî xo ra kerd. Se kerd? Wexto kî mesela ez qijkek bîya, jû cîranê ma bî, jû teyîbe ardêne. Însanan teyîbe de qesî kerdê kî vengê xo şawenê Bîngol, şawenê Elazığ, şawenê Îstanbul. Vengê xo ruşnenê ebe kasete. Wexto kî a kasete kerdê ya, her kesî tirkî qesî kerdê. Ez nêzana ci rê se ben. Mi vatê gelo na teyîbe vengê zonê ma gêna yan nêgêna? Mi zaf mereq kerdê, ez şîyêne nizdî, mi bivatê, yanî dayê ya da bawo. Defê mi henî kerd, mi va ez şeytanîye bikirî, hela na vengê mi gêna, ez tercüme bikirî, çunkî îşê mi o yanî. Çi îşê de ecayîb bî kî, ma be xo xo ra kerd kî, ma vengê xo a teyîbe bi zonê xo nêkerd yanî. O cîranê ma nêkerd. Mi zen kerdê kî a teyîbe zonê ma nêgêna. Ez çend serran yanî. Çend, zaf çend serran no nîya dewam kerd. Wexto ke ez ama Îzmîr, o çax no teknolojî ser ez zaf mi mereq kerd. Va na teyîbe qey zonê ma nêgêna. Ez gerîn tercube bikirî. Çend serre ra tepîya mi tercube kerd ki her çî gêna, her zon gêna. Yanî se vana nîta de, xozayî de, doğal, yanî xozayî de kes nêşkîno zonê kesî vergê çuçike her beno se bibo. Nêşkîno bivajo weçînîte, nêşkîno bivajo ti nêşkîna qesî kerê, yan jî no zon nîyo, yan jî no zonê kergan û dîkan. No het jû ra jî ma bi xo ard ma xo ser de. Mesela, na duhele de ez domanê mi estê, domanê mi şonê mekteb, 1 saet de dersa weçînîtîye danê, mesela çi danê? Îtalya, Îtalî, zonê Îtalî, yan jî zonê çi? Çîn, Çînî jî danê na duhele de. Hefte de 1 saet de, hefte de 1 saet de î domanê mi jû çekuya Îtalyan ya misenê ya nêmisenê. Yanî henî lexî, çî rê henî zulumkar. Yanî qanûnê xo de zulum esto. Qanûnê xo de îşkence esto. Qanûnê xo de şan û şerefê namûsê însanîyetî çin o. Ez nîya vajî yanî. Wexto ki mi nuşnene, zerrê însanî de jû eşq esto, o însanî ano nuşnayene. Însan nuşene. Mesela ez vajim, ez mektebê yîna verine de bîya mi nuştene. Tay şîrî mi nuştene, mi wendêne. Ebe ewkê xo. Ama tirkî bî. Tirkî her ca de ninge çarpêne ninga mi. Ez nêşkîne ravêrî. Ne matematîk de, ne tirkî de, ne çîyo de bîn de. Mekteb de tirkîyê mi 4 û 5 ra nêm her wext 5 bî. Yanî ez zor sinife ra vêrdêne. Dersanê bînan de jî ez rind de bîya mesela, ama o tirkî belayê sarê mi bî. Her wext belayê sarê mi bî. Nika domanê ma, nika ke Tirkîye de şorê mekteb, sarê xo bigino tirkî ra, yanî îşê de zaf, se vajî, zaf dej o. Însan nêşkîno qebul bikero, însan nêşkîno bi namê însanîyetî de qebul bikero. Rast o. Însanî nî meselanê nîyanên qebul bikero. Rast a, Çetin bira. Îta de ez wazena to qalê kemasîya ma jî kerde. Eger ke mi şaş fam nêkerd. Yanî to va suçê ma, kemasîya ma jî esto. Tabî o çîyê de bîno, ma şikînme ey ser o jî qesî bikime. Yanî tabî ma de jî tayê kemasîye esta. A rast a. La kemasîye çik a, ama tabî her kes çîyê vano, o çîyê de bîno. Ez îta de ez ancîna to ra pers ken, ez na ra bêrî meymana xo, meymana ma Qemera Barîye ra pers bikerî. Qemera Barîye, to goşdar bîya, Çetînî Husên birayî ra goşdar bîya, îna derheqê babete de tayê çî va. Ma wazena fikrê to bigime, ti vana çi? Ya rast a, hurmenek qeso rast van, tabî so no xezeb o, no zulm o. So çutir zono ko moa ho ra amo dîna, lorike, eve o zon gosta, moa to pê sitê ho ti gojî kerda, o sit de zerra moa ho de, moa to ke ewke bîya, hêznîye bîya, zerre ho ke dezo, eke heweşîye bîya, çutirî bîya, to zerre moa ho de o zon misa yanî. Eke ama dîna kî pê vey gojî bîya yanî, o sito ko to moa ho ra, dizikê moa ho ra lîna, o zonê tu yo. Eke moa to ke to rê lorna, lorike vake, vake pitikê mi pîl ve, girs ve, rindîye bivîne, sarê raştîye bivîne, to rê minete kerde, to rê ewke kerde. O zono ti ey ra, mîrazê to de, mîrê to de, riçikê to de o mîr esto. Ama ti hêf ke, ti gune ke, ma endî ameyîme a roza henene ke jû yeno ma ra vano, tu na zonê ho, yanî tabî hanî, gune ma kî bi ho o qeş biguretêne na roze nîyamêne, ey ser o qesey keme. Bêro jû mi ra vazo ke ya tu na zonê, ez heq dan to, tu na zonê ho weçîne. Tu na zonê ho de reyna qesey bike, tu na zonê ho de binusne, bimise. Na çiqa ra, mi ke çiqa îznê dê to, tu honde misena, tu honde game erzena, tu honde bese kena, qesey kena. No, hanî zeke hik vato ya, pîlûnê ma, kalûnê ma vato ayb o, zulm o, yanî şerm o, he. Ya, no serm o, ayb o, serm o, zulm o, no, na zulm ardo ma sare, ardo ma sare ser, hata no rozo ardo, nika kî êndî tenê ewk şîret kenê ma fek ra. Yanî, seke raşt o ya, şîret kenê ma fek ra, ma ra eve kundez ma ra gureto, nika koçike de rosenê. Yanî, kenê no roz ve roz ma ra cênê kenê kêmî, kerd kêmî. Ma ardîme çi hal, nika halê ma çi hal o? Ma ameyme her jû vila bîme, axme bîme, her jû şîme dugelû, dugelû de kî ma çêvçikê ho misna, ma kî çêvçikê ho nêmisna, domanê ho nêmisna. Ca verda, kotîme telaşê zewna çî. Ama nika welatê ma de kî onca îşte, hanî, qesa esta vanê ya, îşte na game esta. Dewlete na game esta, vato îşte, weçînê, domanê sima şêrê mekteb de na zo biweçînê, bimisê, biwanê. Ama heto jû ra kî hanî hem rind o hem xirabin o tabî. Werte xirabinîye de hanî vanê ya, werte dez de lez de çîyo de, yanî vajîme ke çîyo rind vejîyo. No rind nîyo ama ma hen vajîme yanî, onca kî hen vajîme. Gama de rind vajîme. Ama nefaya kî kes yê na meqamê ke çerx dest der o. Mesela mektebû de mudir o, malim o, yê xevere ewk nêdanê. Malumat domonî kî nêdanê, ma pî kî nêdanê. Nêvanê, sima de na ders esta, xevere ci nêdanê, nêvanê. Ya kî îşte form ci nêdanê, kaxitê ci nêdanê, bêrê çê, ma pî ho misnê. Vazê ya sima bi dewlete ama ra meramet. Heqî da sima. Hem baş, hem baş. Evet, evet, evet. Na heqî da sima, sima na heqa ho ra wayîr vejî. Ey kî nêvanê. Mesela, ey kî bira Xidir Eren wizwar ve yê zof serugurên, tabî de jêde zof tayana estê. Ca ve ca sono, qul de qesey keno. Herhalde Estemol de nîya ra domon de qesey kerdî, vîdeo bare kerdî. Pers keno vano ke to malumê sima ra va ke na zon dewlete sima rê kerdo zor. Ewk, yanî destûr do, sima bese kenê, nê çinenê we. To xevera sima esta çin a? Leto jêde van xevera ma çin a. Domonî onca tayê van xevera ma çin a, tayê xevera ma vanê esta, tamam, ma çineme we. Yanî no derdo zî giran o. Ma ameyîme kotîme, ewk bela henên arda ma sare ke heto jû ra ma ho arda ho sare. Heto jû ra kî tabî dewlete dest ewk kena. Mesela, ewk vanê. Mîsal, wertê dersê weçîntenû de, ewro mi jû vîdeo şêr kerd. Munzur Üniversitesi de îyê ke zon ser gureyenê, Zazakî, Kirmanckî, Dimilkî ser gureyenê. Yînû ma qesey kerdî, yanî malumat danê, vanê werte dersûnê weçîntenû de Zazakî werte ra veto. Yanî Zazakî, Kirmanckî, Dimilkî o werte ra veto yanî. Eke dersê weçînten ard verê xo ya kî ci ra pers kerd, ya o werte de çin o ke yanî. Ew kerd. Kamî veto? Kamî veto? Mi fam nêkerd. Yanî, o xate şaw veto. Îyê ke fizilî, îyê ke fîyel emelê ho xirabin, yînû veto, kamî veto? Nika dewam bike, kerem bike, dewam bike. O het ra kî yanî van heto jû ra hanî ma vile çewt o, heto jû ra kî vajim, vame tenê rast kerîme, tenê îşte binge rast bo, ewk bo, qeyf bijêrime. Heto jû ra kî tabî ma û pî ewk der o, qisawete der o. Vanê domanê ma îngilizkî bimisê, franskî bimisê, tirkî bimisê, zonê ho bimisê. Yanî mezgê ho beno kuno têwerte. Nefayê kî o het de qisaweta xo esta. Ama tabî yîno ewkê o çiko, malumato rind day, ewk o vîdeo de rind ard ra zon, tabî mi o ra vê kî naza kî Danimarka de kî kreş domon de gurewn, domon, o waxt vatên, gege kitab tercumanên kon, uza kî vanê, berfekên. Domon uza kî ci ra vanê yanî. Tu ke çê de zonê sima, zonê ho ke misna ve domonê ho, domonê sima çiqa ke zonê sima rind zona, zononê bîno rind misneno. Yanî no hetê pedagojîk ra kî, hetê psîkolojî ra kî, naza PPE vanê, PPE, pedagojîk psîkolojîk rehberlîk, yê her waxt. Avêra vatêne qesey meke, ama nika kerdo miqerem. Yanî no zerar mezgê domon nêdano. No îlla het, yanî daîma rind o. Mezgê domon keno zolal, hetê jû ra kî, yanî tabî ez ewk nîyo, ca ewko ke wend, net falan, malumat ke mi wendo, no pîlên de kî, yanî eke bî pîl, bî kal, ewk ra kî sevekneno. Hetê nêweşîye ra kî mezg sevekneno. Zonê ho çiqa ke rind zona, rind miqerem binge qayim bî, zonunê yînû zof rind zalal misena, honde ho aver dana. Rast. Yanî, ney gune ma qeyf zalal bin ew kerîme, yanî ney ma û pî rê araze kerîme, ci rê qesey bikerîme. Yanî o, no şo ke ti vana, yanî çê de bîno, yanî jumîna girêdaye rast a, yanî babet de bîna. Ez, wes war be, ez ancî ra persa bi tu reste, ez wazena Husên Birayî ra pers bikerî çi. O heto bîna zî sosyolog o. Şima zanenê, sosyolog o. Zor sosyolog, mabênê zor û sosyologî, sosyolojîye de girêdaye esto. Mesela, derheqê psîkolojî de, derheqê sosyolojî de zor jumîna girêdaye kompleks. Mesela ma vajîme ke ewro zaf kesî hem zorê xo nêzanenê, hem kî nêwazenê zorê xo bimisê. Yanî nêwazenê. Rastîya ma awa, tayê kesî. Çimkî herî dûrî kewte ke, sebebê na dûrî kewtene hem psîkolojî yo, hem jî sosyolojî de yeno. Coka mi Husên, ez wazena Husên Bira rê pers kerî. Husên Bira, senî ke ti jî vênena, şarê ma tabî bi çend serrî bi dinya de emrê xo de zonê ma hem ne perwerde kerdî, ne zî zonê ma bi serbest qesî nêkerd. Bi çend nifşî bî asîmîle. Tirkî qesî kerdî. Nika psîkolojî jî, derheqê psîkolojî de jî tayê şî vurîya, sosyolojî de jî tayê şî vurîya. Mesela vano ke, eke mevaco jî zerrê xo de vano, ya vano ez ke kurmanckî bimisî, ne nona mi esta, ne çîyê mi esto, kes kar nêdano mi. Ama ez ke Tirkîye de mecbur a ke çîyê kar bikerî, gereke tirkî bimisî. Yanî tirkî, ez ke tirkî memisî, nêşîna kar bikerî. No jû het ra. Heto bîn ra jî tenya ebe nê nêmendo. Heto bîn ra jî wa henî bîyo, het derheqê psîkolojî de bîyo xirab ke vano wa kes mezano ez kurd bî. Eke vacî ez bizanî ez kurd a, belkî mi şik kenî, yanî mi ra şik kenî. A het ra jî hanî xo tirkî miseno, ez tirk a, ya jî mesela a het zaf yanî dûrî gêno, xo dûrî kewte, ameyme na roje. Na roje de jî no kompleks gorê mi hîna dewam keno. Ti sosyolog a, no derheq de, derheqê zonî sosyologî, sosyolojîye de vana çi? Vengê to, mîkrofonê xo ya ke. Vengê to. Çiyê vacî? Nika sima ke, yanî, raa de şî, ya ca de ke niştî ro, ci ra pers kenê, vanê ke tu kam a? O kî vano ke, vacime, namê mi Wuşen o. Ez na dewe ra wo, na suke ra wo. Daha ke ravêr şî, vano ke îşte ez lazê nîyo, birayê nêyo, maa mi na wa, pîyê mi na wo. Xo tanim keno, kamîya xo, yanî kamîya xo ano. Yanî sarik ke xo tarîf kerd, vano ke zonê mi na wo, îtîqatê mi na wo, ez nîya wo, tarîxê mi nîya wo. Ju sar, yanî kam ke, en çîyo muhîmik uza de zon o. Zon jubîn ra gire dano. Têlê o de cêno. Terê çîmento yo, çîmento yo. Sima ke duyar viraşte, werte de ke çîmento çin o, o duyar rijino. Şanîno, ya. Ya. Zonî nîya o. Zon sar keno tamam. Ju ca de cêno, kamîya dey keno çîp, kamîya dey beno ravêr. Nika zonê ma qedexe kerdo, qedexe ke kerd, ma oxt ke vêrd ra hem zonê xo kerd xo vîr ra, hem kamîya xo, raa xo kerde xo vîr ra, hem îtîqatê xo kerd xo vîr ra, hem tarîxê xo kerd xo vîr ra. Ça ma kerd xo vîr ra? Ma û pîyê ma tarîxê ma zonê ma de ma rê vatêne. Înê şîbî mektebê tirkû, sîstemê tirk xona nas nêkerdbî. Ma ewro çîyo ke ma û pî û kalikê ma vatê, nêşkînme zonê xo de biyarîme. Biyarîme zon. Kamîya ma tirkî ser sona. Bîye tirkî, tirkî ser sona. Codir, yanî zon seba kamîye çîmento. Bê nî çîmentoy, no nêbeno, kamîye nêmanena, kamîye oxt be oxt bena vîn, tekena sona. Cok ra zof zon muhîm o. No, yanî, eke ma ke milet ke tarîf kerd, en ravêr zon morenîme. En ravêr zon vaznîme. Çîyo bîn nêvanîme. Cok ra zon muhîm o. Ama ez ora ber çîyo de bîn vacî. Nika weçîntayî ser qesey kenîme, hîn nîyo? Peki durum Tirkîya de çik o? Ya suka Estanbol de zonê xo de şar Tirk kilamû vanê, cênê pey qedexe kenê. Parlamento de ju ke kirmanckî qesey kerd, vanê ke bilinmeyen dil X, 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 X. Yanî zono nêno zantene, zono ke nêno zantene. Nê, nê, qebul nêkenê, qebul nêkenê. Hepis, yanî, mîsalê xo estê. Ma wendî, ma wendî, ma dî, ma sona hepis de lazê xo, sona lewê lazê xo. Ju seke tirkî nêzanena, nêşkîna tey qesey kero. Yanî, nu zon, na kamîye, na welat de qedexe wa. Xona ewro qedexe wa. Ewro qedexe wa. Nu hata ke tu anayasa de, anayasa de nu na haqe nêda tu, verê mekemû de, lewê polîs de, lewê cendermû de, lewê esker de, lewê dewlete de, na hukmat de, daîra na hukmat de, hata ke na zon qebul nêkerdo, qusur de şe mekerê, însonê ma tersenê ke nî zon xo rê weçînê. Çimke çinik ke wu sere wu kuno bela. Meşte vecîno ver vano ke to zon, no zon çinito wu. Tu bölücüyün kerda. Rast e. Tu bölücüyün kerda. Yanî problemê pîl estê. Ju kî, yanî ma hîn vanîme ke zonê weçînê, sima zonê musenê. Ya ama defê şekerîme, no, îmkanê xo estê. Pers kerîme. Kitabê wu çin o. Sözlügê wu çin o. Gramerê wu çin o. Tu malimê xo, malimê tu çin ê. Na memleket de 20 milyon înson Kirmancî, Zazakî qesey kenê, hîn nîyo? Pekî, çante malîmey estê nika Tirkîya de? Îta de to rê çîyê vano Semir. To qalê çîyê de nuqtayê de zaf muhîm kerd. Mesela, malim estê. Ez zaf şenik estê. Materyalî kî esto, malimî kî estê. Tamam, zaf, zaf şenik estê. Çand ten estê? Ez kî zaf şenik, zaf şenik. 9, 10, 20. Nê, nê. 2010 de no vat ke zonê ke estê, zonê ke qesey benê, înû kî weçînê, ma derse danîme sima. Hata ewro, hata ewro, 79 ten, 79 ten malim estê Tirkîya de teyna. Yanî, yanî. Hata nika, hata nika. Ya ma, ez 20 milyon na qesey kon. Çand ten, çand ten saba Zazakî estê? Hîrê ten. Hîrê, çar ten, yanî, mekteb, ez nêvon ke malim çinê. Ama dewlete nî malimû îs nêcena. Nî malimû, malim mekteb de, mektebû nêcena. Nêşkîne malimîn bikerê. Nêşkîne malimîn bikerê. Ez nêvon ke zon kes nêzaneno. Zonê malimû çin o. Nê estê ama dewlete nîne qebul nêkena. Qebul nêkena, yanî. Par 20 hezar ten malimê newî dewlete görev da ci. Par. Çand ten Kirmanckî bî, di ten Kirmanckî rê, cik Zaza o, Zazakî. Rast o yanî, ya. Par henî bî, rast o. Pekî, pekî, ya na, yanî, çiton nê zon bimuşî? O kay o, kay. No, yanî, ma de aqlê mordem de kay kenê. Rast o, kay kenê. Aqlê mordem de kay kenê. A, tu ke wazena, yanî, inka çand ten malim saba îngilizkî estê na memleket de? Çand ten öğretmen estê saba almankî? Çand ten malim estê fransızkî? Çand ten malim estê zonunê bînû? Hazar ra estê. Hazar ra estê. Her mekteb de, her mekteb de şêrê di-hîrê ten malimê alman estê. Almankî estê, yê îngilizkî estê, yê fransızkî estê. Ma pekî kamcî Diyarbakır de şêrê, kam Diyarbakır de par 4000 ten domono vat ke ez wazon zonê xo bimusî. 4000 ten. Pekî Diyarbakır de çand malim par guretî? Qe nêguretî. Qe nêguretî. Yanî ju malim nêguret. Nika Artuklu de dersi danê, Dersim de dersi danê, Bingöl de dersi danê. Ama peydona nî malim se benê? Kontenjan nêdanê, kontenjan nêdanê. Yanî kontenjan. Kontenjan o çin o. Nê mektebû, nêestê mektebû. Ma do nîvajîme. Nika ez sosyal medya de vênon, nat dot vênon, qesey kenê. Vanê ke ya zonê hu weçînê. Tu vat, Îlhamî Birayî vat, weçînmê ama peydona yeno çêverê tu, vano ke tu bölücü ya. Mi çin o tu, mekteb çin o. Malim çin o. Malim çin o ya. Malim çin o. Yanî çuyen yanî nêbeno. No zilm, zilm o, zuro do. Hem zilm o, hem zuro do pîl o. Yanî no, sen biraz, yanî kay kerd, yanî gorê fikrê mi, yanî tey ma kay kerd. Yanî ma vajîme ke tayê kesî, hat HezKurd esto, HezKurd. Yanî organîzasyon de sivîl yo, HezKurd şima belkî eşîno. Yanî ey jî kampanya kerdî, ey vanê ke, rasterast vanê ke ma şarîme, zonê ma gereke perwerde bibo. Yanî kampanya îna no ser o. Hayır, Serê kampanya ma jû şarîme, ma wazeme zonê xo weçînime. Nê. Ma jû şarîme, zonê ma esto, ma wazeme zonê xo welatê xo de perwerde bime. La kampanya çiman ser, la kampanya rast a. Yanî şima ke, jû keso ke durust o, eve zonê ma kay nêkero, gereke rasterast perwerdetîye biwazo, heqê perwerdetîye. Heqê weçîntene kay o. Aye ra ke zê vatê to, yanî mesela çîneno we, şono miseno, malim çin o, malim esto, malimî nêdano kar, yanî kar nêdano malimî, o vano ez qey sorî biweçînî, yanî sebeb çik o, ez malim a, ez bena malim ama derse nêdanê mi. Mesela yanî kay kenê. Seke to va. Nika çîyo de bîn esto. Yanî a roj mi jû program de şê kerde, serdarê Tuncelî, Dersim de dersa zonê ma danê. Malim uza o, malim ni zonî, zonê ma zaneno, ama metodikê ni zon tirkî muso. Yanî musnaene malimîn tirkî de muso. Uza de tirkî muso. Yanî pedagojîk, metodê pedagojî tirkî zaneno. Ni zonî nêzano. Cêro ra domonê qickekî. Domonê qickekî. Xora 4 serrî, 5 serrî, 6 serrî, 7 serrî. Uza de vano ke, tirkî vano. Bu kelimenin arkasına a gelirse dişidir. Qarşo no jî kurmanckî ders daro ha. Yanî Eke kelime ke sesli harfle bitiyorsa dişidir. Sessiz harfle bitiyorsa arkasına a'yı koyarsınız, dişi olur. Yanî no tirkî vano, tirkî vano. Tirkî qesey keno ama xeta dey nîya. Xeta dey nîya, rast. Xeta dey nîya. O metodê pedagojî tirkî de muso, tirkî de musneno. Rast, rast. Tirkî de musneno. Yanî problem jede, problem zaf ê. Ez nêvon ke de zonê xo meçîne û. No raşt nîyo. Ma do zonê weçînmê. Ama ma ke vat ke zonê weçînê, o do nîk vacmê. Ma çînenmê û malim kotî, sözlük kotî yo, kitab kotî yo, kamcî mekteb der o, çik o? Nî çiton hal ke, ma de nî problem biyarmê zon. Jü kî çîyo de bîn vac, zaf derg mekerî. Eğit-Sen, Eğit-Sen Urfa, esmer na dîrê heştu ravêr bî, ya ki xona na oxto ke vat ke îşte hata hawtê gucige ma oxt kerdo derg, îne kî jü emin kerd, açıklama viraşte, vat ke îyê rind ama Urfa de milet sono çîneno, sima tersnenê miletî. Milet îta tersnenê. Tersnenê milet. Milet rê vanê ke ma mekteb kenmê ya, 10 ten talebey bê. 10 ten talebey ke eke jede ke bî, vanê ke ma emin kenmê. Sima rê malim çinî. O 20 ten ke bî, nafa kî vanê ke ma de malim çinî. Ey ha, yanî no çik o? No çik o? Aküyê mi xeleşîno, ez akü kon pir, o arada sima qesey kerê. Wes wa be, ti aküyê xo pir ke, ma anca dora ena to ancîna, ma anca persa persa. Kesî bira, yanî bi qalî de psîkolojîk e, derheqê psîkolojîk e, yanî no zaf muhîm o. Çike mesela jü kes ke xo rehet hîs bikero, biwazo ê çî keno, eger ke mewazo nêkeno. Yanî na her çî nîyaro, ebe wasteno. Nika wastena zonê ma zerê şarê ma de, yanî nê pêro zaf kesî de a wastena vetê. No zî ebe derheqê psîkolojî yo, yanî kuno karê psîkolojî. Baldorê dewleta Tirkîyeyî şaro ke kurmancî qesî keno, ê kerdo qij, ê tepîya eşto, ê dûrî kerdo, vato ya ti kar nêvenena, ti îş nêdîyo, kar nêdîyo, îdarê xo nêkerdo. Binê ney de bîyo pal, o şexis binê ney de bîyo pal, mecbur maneno vano ez tirkî bimisî, karê xo bikerî, domanê mi estê, îdarê xo bikerî. Heto bîne zî qe, beşeke ez qe nêvana ez tirk a, eger ke vaje tirk a, anca mi de şik kenî yanî. No zî, yanî, no zaf muhîm o, derheqê psîkolojî no zaf muhîm. Gelo no psîkolojî ez perso ke mi birê Huseyîn, Huseyîn birê pers kerd, tam zê eynî çî de bîn to ra pers kerd. No psîkolojî şikîyo ya hîna mendo şarê ma de? Ti nika mi ra persena? He, to ra pers kerd, to ra pers kerd. Nika ez şarê xo ra nîya vajî. Yanî no psîkolojî hîna esto. Se esto? Însanê ma hîna dewleta Tirkîya nas nêkenê. Gere no heq weçînite vejîyo serê qanûnî de. Însan gere bifikirîyo kî tabute ra ma jû mix ant. Mesela nawa yanî. Teyna jû mix anto tabuta xo ra. Ma hîna zerrê tabute yeme. Nika her kes gerek verê xo bido. Mesela melim jî, talebe jî, pî û maya, may jî û her kes. verê xo bido kî, cad biko kî, bikerê kî, na ju saete bibo 8 saetî, na saete bibo 4 saetî. Yanî aver berdene îta de muhîm a. Ebe ters kes nêşkîno bireso cayê. Eke talebe biterso, vajon ha numara ma qomî ewik, terorîst nêbeno. Melim vajon numara hukmat mi ra vano terorîst, eke derse bidî, henî jî nêbeno yanî. Gerê însan verê xo bido. Nika heto bîn de jî seba înancê ma, seba îtîqatê ma, zonê ma çik o? Mesela herhalde nêzana kamî vatbî, vatbî zonê ma zonê Xizirî yo. Keso kî melim, talebe, pî yan jî maye. Keso kî nî îşî de wayîrê îtîqatî yo, Xizir ra înam keno, no zon kî zonê Xizirî yo, henî yo gere zê înam nî îşê xo dewam bikerê. Ez henî vînena. Mesela Xizir kam o, kam nîyo, se zonê ey yo, kamî no na qese en vernîye de vate. Xizir wazeno kî însanan rê eşkera bibo kî zonê ey dewam bikero. Ez bawer kena kî Xizir bi xo kî na mesele no fikir kerdo aqilê însanî ya. Kamî en vernîye de va na mesele, Xizir bi xo serê îtîqatî, serê ruhanî, ez înam kena no derheq de Xizir wazeno kî zonê ey dewam bikero. No jî gurê verê ma o, kam kî Xizir ra, Xidir ra, Îlyasî ra înam keno yanî. Ti kî qaytê tarîxe kerê, qaytê dîroke kerê, Qurane de Xizir esto, Bible de, yanî Încîl de esto, wextê Tevratî de esto, namê xo vurîyê ra. Ti kî şorê Sumer, Sumer de de jî Xizir Enkî yo. Enkî kam o? Îtîqatê Dêrsimî de Xizir kam o? Xizir şuanê peskûyan o. O kî serê kelek û gemîyan der o, kam o? Xizir o serê kelek û gemîyan der o. Yanî Nuh o. Beno Nuh. Ti kî şorê Sumer beno Enkî. Sembolê Enkî qoçê peskûvî yê. Dime ra Enkî kî xo beno binê dengizî, sembolê î beno, o sembolî tey xo de beno. Dime ra sembolê Enkî, sembolê Xizirî, sembolê peskûvîye çerexîno beno şono şimşerê Hezretî Elî. Nika pêro jumî de girêdayê. Ti şorê qaytê Baybilî kerê, qaytê Încîlî kerê, îca de jî beno Saint George. Tay de bîn ti raver şorê, ti şorê Îcîpt, ti şorê Misir, Misir de beno Heqê Masû. Yanî êno însanan ra alîkarî keno, xo erzeno gol, vîndî beno, tekneno şono. Şarê ma kî Xizir ra înam keno, yanî gerê no het ser jî bifikirîyê. Xizir wazeno kî zonê xo dewam bikero. Ha, heto bîn ra kî ters çare nîyo yanî. Saba melimî jî, saba talebeyî, saba pî û maye jî ters ewk nîyo. Mesela, ju însan se beno însan, eke zonê maya xo de perwerde bî, o çax beno însan. Ruhê î o çax beno temam. Eke henî nêbo, ruhê xo nêma maneno. Însanîyetîya xo nêma manena. Sebebo kî Xizir ma ruşteno na dinya, na leşa ma, sebebê xo esto. Vano şo, ez mi zon da to, mi înam da to, mi çande dê to, ti a çanda xo bike, tercube bike. De wexto kî ma mirenme, ma şome serê heqîya xo, wexto kî ti serê heqîya xo ra pey de gêra ra, ez to ra pers kena, to se kerd? To zonê xo qesey kerd yan nêkerd? To xizmeta kamî kerde? Ti no derheq de, ti sinife de menda. To zonê xo qesey nêkerd, to zonê xo terk kerd. To zonê xo nêmisna ma û domananê xo. Mesela ma henî vajîm yanî. Ez çîyê de bîn vana, îca de qedênena. Mesela her kes zaneno kî şarê Azerî Tirk ê. Ez şima henî vana. Ama wexto ke ti Azerîyan de qesî kena, Azerî vanê ma Tirk nîme. Zonê ma jî Tirkî nîyo. Zonê xo ci ra vanê Azerîyo kan. Mendorê zonê ma, mendorê Farskî, henî o mabên de zon o. Nika qaytê tarîxa Azerîyan kerê, Tirkan se Azerî kerdê asîmîlasyon, kes teyna vanê ma Azerî me, honday vanê yanî. Seke ma xo ra vanîme ma Kurdî me, honday. Înan ra tepîya çîyê nêmendo, zonê înan ra tepîya çîyê nêmendo, karakterê înan ra tepîya çîyê nêmendo. Her kes înan Tirk zaneno. Ez henî vacî. Yanî tabî îta de to tay hîra kerd, babete tay hîra kerd, ta çîyê zaf weşan va. To qalê derheqê Xizirî de, yanî zonê Xizirî to îta mesajê to ez fam kena, ez mesajê to fam kena. Tay kesî jî vanê ya no zon, mesela zon çîyê de bîno, îtîqat çîyê de bîno. Tay kesî jî henî fikirnê. Ha, hetê bîn de jî mesela ê ke vanê zonê Xizirî yo, tayê kesî vanê ke qey tenya zonê Xizirî yo, zonê ma pêrin o. Yanî zonê şarê ma pêrin o. Yanî nê fikrî jî estê. Yanî fam, kem fam kenê. Coka yanî vat nê mesajî rasterast manê xo fam nêke, aye ra kenî vanê. Yanî mi coka va. Nika ez qesa to mevernî, mesela Xizir, reyna îtîqatê Dêrsimî de Xizir, Xidir, Îlyas, nî hîrê birayê serre de rey rûyê asmênî de ênê têlewe, jumîn de vînenê, jumîn de qesî kenê. Mesela. Ti kî qaytê astronomî kerê, manê xo esto. Tabî, tabî, rast o, yanî. Yanî. Ez fam ke, nê, nê, ez fam kerd. Yanî motîf, yanî tarîxê pêro şaran de motîf esto, sîmge esto. Ez fam kerd. Yanî ez nê vatî fam kerd. Tayê kesî xelet de kêm fam kerd, aye ra. Wes war be Çetin Bira, ez wazena anca bir meymana xo ra, Qemera Barîye ra pers kerî. Mi çîyo ke Çetin ra pers kerd, ez wazena to ra jî pers kerî. Psîkolojîyê derheqê psîkolojî de şarê ma zêde giranîya xo. Nê psîkolojîyê înkarî, psîkolojîyê dewleta Tirkîye, psîkolojîyê bandorîye şikno ya nêşikno? Çiqa, yanî şikno, çiqa şikno? Yanî mesela par pêra, serranê verî ma nêşkêne xo ya vajê ma Kirmancî me, Kurdî me. Ma şerm kerdê, yanî ez seba xo vajî, ya domantîya mi de, mektebo verên de Cebox, Kanîreş de bî. Tirkî vanê Karlıova. Domantîya mi uca de bî. Mesela, qe mi vîre de nêşino. Ez û wa xo ma şîne mekteb, mekteb de Atatürk, Türk, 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 Türk. Ma amêne kê, maya mi tenya zonê ma qesî kerdêne, ma piro maya xo ra ma şerm kerd, vatê, no çik o ya, nî zonî ca verde, ma şerm kerîme. Ma nê psîkolojî de ameyîme yanî. Coka mi ez pers kera. Tabî xeylî, xeylî têde derbazî, ma tayî şîv dî, ma çep dî, rast dî, ma çi dî, çi nêdî. Psîkolojî, derheqê psîkolojî zaf çî vurîyay. Yanî, oncîna ci rêça nê psîkolojî esta ya çin a? Yanî, ti vana çi? Ya esta, a hona devam kena, ha, hona o jê ewik, hani astu de to nêqedîno ya. O astunê qul de o ton hem cemidîyo mendo. Yanî, çunke wexto ke ma hona doman bîme, şîme mekteb, ma û pîyê ma ma ra se vatêne? Vatêne ke era keş mekuye, biwane, biwane, qul be, çi bimise so biwane, nona ho, ev ho destê ho. Yanî keş de ew mumkin meke. Çi bî tira vatêne biwane, yanî zonê ho, tabî çê de zonê ho qesey kerdêne. Ma, ez ki şîne mekteb, mi tirkî nêzonêne. Şîne mekteb de musune. Ama o psîkolojî hem xorî yo ke hem ti vana esto, çin o, esto. O derd, o xof, o ters hem xorî bingê ho gureto ke, yanî înson de hem ewkê henên kerde ra ke, kulê henên kerde ra ke, ez domonêna ho ra zonon o psîkolojî. Ez şûne mekteb, mi dîr, tabî, ti, sima pêro bizonenê ma çutir ewk misayîme, tirkî misayîme, çutir ma mekteb de ewk kerd. Yanî mekteb, malim, ma mekî eray vî, zonê ho zonenê, zonê mi zonê dey bî kî. Gêraye vî, ama eke to ke xelet qesî kerdêne, dêne to rê. Yanî o ters, o xof, o xof ra ma misayme, ma û pîyê ma kî qalê virênîye nêkerdêne. Yanî çi derd bela dîya, çi ejyet onto, çi kot qir kerdê, se kerdê, se bîyo, qal vê jêde nêkerdêne. Eke qal kerdêne, ma domon bîme jê sanikû gos dêne, nêzonenê. Ma hanzonê ke sanik qesey kenê, ya kî hekato qesey kenê. Ez domon bîne şûne dewe. Ma ameyme dewe ra bar kerd ameyme Mamekîye, amûne şûne mekteb. Belka çi waxt, di ser şîbî mekteb, tirkî misay, şûne dewe, yanî hetê psîkolojî ra mîsal dan. Şûne dewe, o mi de qesey keno. Yanî kokim, kal kokimê ma xo, kewray, lezim mi de zonê ma qesey kenê, ez ho nan ro nêzonaxeyn. Ez van, ez ser nêson, sima se vanê. Yanî hen xorî yo ke. Rast a, yanî ti quresîye kena, ti xo îna de girs kena. Çike ti tirkî musa. Tirkî musa. Ma amine xerîye zof nêzonenê. Tirkî nêzonenê. Zonê ma zonenê. Yanî hora o zonenê. Na peycoyî tabî torn ke bî êndî ma dorme de mekteb vîrme, tabî va ma êndî letu jêde tirkî qesey keme. Se kerdêne? Yunuk ho çarnay di-hîrê çekuyî tirkî misay, tirkî qesey kerdêne. Mi naza ra domonê ho gurêt şûne uza, şûne lazek 4 serrî de bî, zonê ma zonenê. Ma misnabî, qesey kerdêne. Mi va daye qa raye binê lingê to cono. Ti nêvûnê va na lazek de tirkî qesey biker. Lazek zonê ma zoneno, ti zonê ma tey qesey bike, o caf zonê ma ra to. Va ki wey, wa, wa, o lazek fiqarî kotî ra zonê ma bizono? Yê tirkî ho ra, tirkî lazek xo qesey kerd. Evet, evet. Yanî no hem xorî tede binge gureto. Rast. Yanî nîya de o çik o, a eve o aqilê ho, o psîkolojîyê ho, eve a ewkêna ho vana nîya de ez kî misune, ez kî na zon zonon, besekon, qesey kon. Mîsal ez şûne welat, wa mi hem zonê ma zolol qesey kerdîme kî. Nîya qe çekuyê tirkî werte de çinê bî. Nika îşte televîzyon de nîyadana, tornê ho dorme de pêro her kes qesey keno. Ez van wa ez zonê ma tey qesey kon. Hen mobet kon, a dota çarnena tirkî, ama jêde tirkî kî nêzonena. Yanî tenê ewk beno ama na neslo peye jû de her çî ra vano aşkım aşkım ya, hanî xezna mi, xezna mi. Mi ra nîyada ka kem vana. Va wî wa wa Xizir kena, dû kena, mi ra çim henî mevaze hêranê to, to zonê huyo rindek qesey bike. Hem mi fam kerd. Yanî goro ke ti vana, tabî, no psîkolojîye de zê seranê verî nîyo, xeylî zaf sere şikîyo, yanî no kompleks şikîyo. Rast a, rast a. Heto bîn de jî derheqê zonî de bibo mebo ey tay eleqedar a ra ke ey goro xo tay şîya zere, cora coka mi jî ver peke edebîyat. Zonê pêro şaran de Vace. Êndî qesem xevera, mi va çîyêne vacî. Nê, nê, ti vace, vatê to est vace. Mesela na zon nika bira Uşên, hanî ser o ewk kerîme diye nêvan, misawre bikerîme diye nêvan, hanî ewk de qalê malim kerd, va ke eve tirkî dire keno ara, pê qesey keno, o naza kî mesela, ma kî şîme mekteb, şîme ameyme Danîmarka de, ez kî şûne kurs zonê dankî misune, ya kî some îngilizkî miseme, dankî to rê kenê araze, ewk kenê, avîye, henî yo ke binge rind yanî, tabî o zon domonî newe misenê. O têkû pêroyîne newe newe misenê ya. Ey, ez van ey de xeletî çin a, yanî, avê tirkî çî, ewk, ci ra araze kerdene ey de ewk çin a. Em vajê ey uza de bibirnî. Ey ra qeyirê kî, ma êndî lenger û peyên me. Yanî êndî ma ser o vajîme îşte nîya xirabin o, nîya senik o, weçîntene, jêde gama de, rinde nîya. Êndî ewkê ma çin o yanî. O luksê ma, ma hen ameyme ewko hene ke, hal mezalê ma hen, honde luksê ma çin o ke vajîme no nîya xirabin o, no nîya senik o, no nîya xelet o, no nîya rast o. Ez wazon ke vaj ma na ra tepîya ma se keme. Yanî ma wo ke ameyme, êndî ameyme serrûnê 60, na serrû, êndî ma gama, ma lenger û peyên me. Ma na ra tepîya ma çi bese keme? Na çîyo ke ma dest der o. Yanî no êndî destê ma de çi esto? Ma pê dey çi kar keme? Na ra tepîya çutur avêr dame? Yanî domonê ma çutur misenê, ya kî ma ney çutur, bese keme tenena avêr bene? Ez van gune ma ey qif bijêrime. Na ra tepîya êndî seke bîyo bîyo, hanî vanê ya. Hora ma eve ho kerdena ho kerde, vanê hata aqilo peye yeno ke o vire hasa sima ra seke keno, keno. Yanî çi bîyo bîyo, hata nika çi bîyo bîyo, na ra tepîya ma gereke se bikime. Ya, ya, ey ser o qesey bikerime. Vajîme ma ra tepîya se bikerime. Yanî dîna ser o 7000 zon estê. 7000 ra, hot, yanî no 60 serre avê no ew kerdo, doz kerdo. 6000 zonu ra leto jü, yanî 3500 zonî binê tehlîke der. Yanî roz bi roz benê vînd. Rast a. Na ewk ra kî vajîme na 3500 zon ra kî 0.2, yanî 0,2, yanî tede yanî çengel 2% ben qesey benê. Na honde qesey kenê. Tabî no çî ne bîro, ne bîro, fam ke, yanî no îstatîstîk. He, yanî mesela her kalê ma, yanî 15 roj de rê jü kokim, jü kalê ma, jü kokimê ma ke heqîya, şî heqîya ho, bîna ho vurne, jü çekû tey beno. Tabî, tabî, tabî. Yanî dare ra ke roz ve roz lizge qirfîya, pa bî husk, se beno? Yanî, peynîye de dare bena husk û sona, werte ra darîna we. Yanî. Nika tabî, na vatê to zaf muhîm o. Yanî ma wazenîme ke programê de bîn derheqê nê îstatîstîkan de virazîme. Çike wextê ma bî teng, ma gereke mecbur bûm, mendime ke gereke tay wextê xo gorê nê wextê xo yê kilmî ma qesî bikime, ma di dore bidime, Husên Bira û Çetîn Satıcı. Ez wazena ma derheqê tay edebîyat de qesî. Ya edebîyat çik o? Çike mesela şima edebîyat de kar kenî. Yanî şima, kitabê şima estê. Her milet de di zonê xo di zon esto. Yanî di zon çik o? Jü zonê şarî, o zonê şarî ke mesela tever de qesî kenî. Mesela tever de qesî kenî. O zono bîn jî zono fermî yo, zono resmî yo, o jî edebîyat o, o taybetî yo. Yanî edebîyat bi xo zonê de taybetî yo. Kitabê şima nusîyê, şima se nusê bi zonê teberî nênuştê. Şima zonê fermî, zonê o çiqas ravê şîyo, şima ê a ravêrê de nusnê. Nika ez wazena o ke ma venga şima îta şaîr û nuştoxê ke şima, rastê şima ama ez wazena, kitabanê şima de tay qal bikerî. Her jü şima de jü şîîre goşdar bî. Yanî seba goşdaranê ma, ez wazena verde Husên Birayî de pers bikerî. Husên Bira, jü kitabê xo esto, namê xo Veng Bî Lal. Eger ke rejî ke hazir o, ma ey kitabî jî misne. Veng Bî Lal. Hüseyin Çatal. No kitabê Hüseyin Çatalî yo, Veng Bî Lal. Vatecî ma no, Veng Bî Lal. Îşte bira ma wazenîme, rica kenîme, ti lê kitabê xo de ma rê jû şîîre biwane. Wes û war be. Ti weş be. Ora ravêr çîyê vacî, tek jû cumle. Nika ma, ez xona nêşîbî mekteb, mi zanitêne bimorî. Malê ma bî, ma şîyêne ware, maa mi miskit pê mi mal bimorî. Mi vatêne jû, di, hîrê, çar, ponc. Ya. Hata 30, 40 de ez şikîyêne bimorî. Maşallah. Maa mi miskit pê. Şîyo mekteb. Mekteb de zonê ma qedexe o. Öğretmen vat ke bimore. Ez nêşkîyo bir vacî. Yanî ez şey ke zonê xo, maa xo de zanon, bimorî. A zana, ê zana. Tirkî de nêşîyo. Lewê mi de ki domon bî, îne zonê tirkî zanit, îne mord, ez uza de, hanî qese esto yanî, kuto hawt qat kuto binê hard. Psîkolojîyê mi roza verêne de kerd xirabin. Rast e. Yanî ma nîya mumkin. Nika zonê edebîyat. Zonê edebîyat mordem mekteb de museno, unîversîte de museno. Evet. Yanî nî zon ser waneno, gramerê nî zon, fîlolojîyê nî zon. Yanî nî zon museno, nî zon ravêr beno, keno berz. Yê ma hîn nîyo, yê ma hîn nîyo. Ma kî nika vecînme, xo rê wazenme wayîrê zonê xo bikerme. Ez kilama sima ra biwanî. Kerem ke. Namê kilama mi Sukî kilt kerdî. Duyarê na suke riznê. Dêsê çewu çinê. Ya peydo ra ora zaf xiriltî yeno, o çik o, mi ra yeno. Nêzana no veng kam rê yeno, ez nêzana. No veng, Ha, nika birîya. Ha, vengê mi yeno? Yeno, yeno. Vengê to yeno, vengê to yeno. Ha. Sukî kilt kerdî. Duyarê na suke riznê. Dêsê çewu çinê. Kerdî vîndî. Kemerîk berdê. Çey bêçever verdî. Sukî kilt kerdî. Veng senik o, nîno vengê to. Ray mirodîyayê înson surgin şî. Çekî sanit çeveru ver. Mordem kiştî. Roşta Haqî de domonî berdî. Sukî sey mendî, sukî sey verday. Pepûk perra ra şî. Vat, endî kes gos nêdano mi. Ax û vaxê mi. Kutik wayîrê xo dima şî. Verê suke de bî vîndî. Zalimî sukî kilt kerdî. Welaxo de, welaxo ser de meyît. Qersun hewr ra perrenê. Şemiga çever de gonî. Rinsayîs reseno asmên. Na senê dismenîna. Na senê zalimîna. Ma mi na pira. Çand roj, çand sew vêrdî ra. Serê welax de mende. Tuye ser ro wanena, pepûk haw berbeno. Qale şîye hîn girona ke lewe de merdene xefîf manena. Piro de lawo, piro de, qir ke kamî rê çi? Ma a Kirmancon a. Zerre keş nêvêseno. Nu senê dez o, laz Bodrum de kişto. Ma welax de kişta. Herbî ver hard qefelîya. Birayê mi, herbî ver hard qefelîya. Xirtîne nîya nîya. Herbî kî nîya nîyo. Namusê herbî kî esto. Yê pirodayene kî. Qersunî hewr ra perrenê. Zerrê ma bîyo vila. Dirbete ra gonî sona. Çand roj vêrdî ra. Çimonê ma ver dest nêreseno ci. Hewr ra qersun perrenê ra. Zonû cenê, zonû. Dilope be dilope gonî sona. Çemê Tîgrîs. Hêştirê çimû dano are. Zerre ra berbeno. Çimê Haq vecîyo. Namusê herbî kesto. Sukî kilît kerd maa mi. Sukî kilît kerd. Weş û war be. War be. Zaf pis war be. Ya şîîrê de zaf çî însanî keno mutesîr yanî. Zaf çî însanî keno mutesîr yanî. Zaf pis. Ez wazena kilmek to ra pers kerî, Husên bira, no kitabê to çi wext vecîya? No kitabê mi, di serr û nêm, 2000 û, hele vindî şekir, 2019 de vecîya. Tirkîya de vecîya. Tirkîya de vecîya. Ama ez çi Ar Yayınları de vecîya. Nika miletê ma wayirê zonê ma, wayirê kitabon o nêvecîno. Ma vacîme nêvecîno. Ma o derdê de bîno, ma zaneyme. Zaf festival bî, bira, yanî şîîra to zaf, yanî ez xo zaf bi tesîr bîya. Çike çap mesajî zaf tujî, zaf rastî dayî. Mesajî zaf tujî, zaf rastî dayî. Yanî tuj, tay mesajî est, yanî tuj zanî ama yanî birê xo pir nîyo. Ê to gorê mi, gorê fikrê xo vajî, birê xo pir bî. Yanî mesajê ke to da birê xo pir bî. Zaf festival bî. Ez wazena na ra xebera barîya to de jî ma wazeme jû şîîre goşdar bime. Kitabê to de esto, kitabê to Uza Mendî, Uza Mendî, namê kitabê to Uza Mendî. Uza Mendî, eke wazenê, Uza Mendî biwanî, o şîîr biwanî, eke wazenê kî, çi tu wazen hem bikerîme zonê ma. Zaf kesî vanê uca, yanî C ebe C, tabî Dêrsim uza, yanî tabî o endî gore çi dara, nêşkîra çîyê vajî ez. Namê kitabî Uza Mendî, he ya, Uza Mendî, uza, ya. Ya, orada kaldı. Tay herfî burîyê, tay herfî burîyê, tabî no jî qederê zonê ma, çike zonê ma bi serran, bi ser serran, binê bandoran de mendo, înkar bîyo. Yanî tay zonî jî qedîyayî. Zonê ma îna jî nêqedîyo, çike royê no amana ke koka xo zaf dewlemend o. Coka. Uza Mendî, kitabê xo de ma rê jû şîîre bare keremê xo. Okey, ya, tamam. Uza Mendî. Çêverê xezna domonenî gege beno ve qawus, royî rê dekerneno movetî jê domê sowîs. Koz de bijekî, vorekî, gukî, bijekû ver de kayê kozikî. Werte pisqulû ra çinitêne, pisqulû ra çinitêne wew, astikê tewû werdêne dendikî. Hêgayê vilê totî de vîlik û veyvikî. Çiqaşî wes bî morising û tirsikî. Kekevas ra virastêne henezikî. Çewlîg de verê gawû de ebe nîyajnîya kokime ra kerdêne kayê kemerekî. Ebe çef û bêxof aşeyê xarû ra werdêne viroçik û mamuxî. Pirra komê şilanî, yemîsê payîjî, dara qizvanî ra kerdêne pir hizikî. Dalike de werdêne sulil û birikî, lewî bîyêne sûr û vîlikî. Golik de kay kerdêne dimtowikî. Çinitêne avêlik û gezikî, pêfîştêne ta gore û zazikî. Germike de kerdêne rovarê kulilikî, uza mendî hêlanek û kornekî. Warê esketî de bowa piske, amêne firkayîsê tuske. Xara zayîge, xare de zayîgî, pesewe pêro hayîgî. Vengê çirtanê amenê jê tomirê kalikî. Kemerê helî ser o sirsalekî, tilsimê bimbarekî, xo ra vay dîne şênî, hênî, cêrî. Borî tîyûno şa û şirênî, owa serdine xo ser de têrî. Şerenge û kemerê goştî. Xo rê roşî, ba weşî, behê weşî. Şêr kerî dûra dûrî, koyê şînawêrî, jêle û xaskare, ebe axuzare. Bezna rindeke tadano, çemê Muzurî, xanê Xizirî, zereq û bereqê dar û bêrî, ga û mêrgî, jê hewnê dergî, kotê ra mi. Zaf wes û war be. Şîîre zaf taybetî bî, zaf weş bî. Ha, zaf wes û war be. Wellahî, yanî weş ê. Nika tabî gereke bêro famkerdene jî. Mesela jû kes ke zazakî, kirmanckî mezanit, fam nêkeno. Ya, ya. Yanî heto, tu va çi? Rast a, rast a, tu rast a. Fam nêkeno. Heto bîne jî her kes şîîran jî fam nêkeno. Her kes, çike şîîr zonê de zaf taybetî yo. Yanî tu zaf çîya kena ortê cû alince, cû çekuye de zaf manê xo esto. Aye ra ke, tabî, tabî, zaf çîyê de zaf, zaf henî rehet nîyo. Ez fam kerî, şima rind fam kerî, tabî karê şima o, şima rind fam kerî, zaf wes, zaf weş bî. Çetin bira, ez narat vara to ama hata nika hîrê kitabê to bî, eger ke ez şaş mebî, di kitabê to şîîrî bî, cû jî şanikî bî, nîyo şanike. Roja Sipîye, jû Roja Sipîye, o bî Azebe şîîr a, nîyo şîîr a yanî. Azebe şîîr a. A hîrîne jî şarî ro bilbil xo ra name jî aseno ke şanik a. Yanî mesela şarî ro bilbil ma heşeno yanî. Nika mi ra persen vanê bilbil, bilbil o, şalil kam o? Rast, îyê ke nêzanê vanê, tabî. Îyê ke nêzanê înan ra vanê şalil kam o? O ke wexto. Mi va, wellahî wexto ke mi no kitab nuştene şalil mi nêzanite çik o yanî. Ama şalil. Salil û bulbul, bulbul, salil. Vaje. Şalil jî jû, ma vacim jû têr o, ama bilbil ra rindêrî waneno. Xeyalî yo yanî. Têna şanikan de esto. Xeyalî yo. Bira, bira, no, na tuyê nîya, ne? Şalil. Ma de hetê Dersim de ci rê tuyê vanîmê. Tuyê. Nîya. Nîya. Nîya ne? Son de wanena. Son de wanena. Pesewe wanena. Mi zaf pîran û kalanê ma ra pers kerd, va teyna şanikan de estê. Ha, okey. Zobîn va çin o yanî. Okey. Tamam be. Keso ke mi ra mesela şanika Şalulê Bilbilî vate, î jî namê xo vîr ra kerdbî. Dime ra ez jû pîrika ma bîye, Varto ra, mi aye ra pers kerd, a ame aye vîre, a mi ra va. Va no şalul o va. Mi va çi esto, tê bilbilî şono, xeylê ma qesî kerd, va şalul o, ti va, ti va şalul o. Mi va mesela, va tamam, awa. Nika, zaf rind, zaf rind. Tabî ser edebîyatî şuxul zaf perskerdene, saykerdene wazeno. Edebîyata xo, edebîyata xo zî babetê de zaf giring a, zaf hîra wa, zaf, elbet, elbet, tabî. Ez kilmîye jû şîîrê xo biwanî şima rê. Zaf wextê ma hena esto, çin o nêzana. Kerem ke. Kamcî kitabê to de bî no? No kitabê mi Roca Sipîye der o. Roca Sipîye de. Jû sayfa wa, Zerya mi. Zerya mi. Dewanê duran de virdayî hîsê xo yê zelalî. Dewanê ma yê vêşayan de mi xo dard we. Şîya dîyar bi dîyar, şîya dinya bi dinyan. Ne dilê min ê birîndarî ne jî zerrîya mi xo vîr ra kerdî vengê dewanê ma yê vêşayan. Bi rastîye tilîye de neqs o. Her serê şandî zê sîya şanî gineno çimanê mi ra. Vengê vêşayene vengê to, xurîya banîya çimê to, emrê mi poynenê. Ne ti vana çîyê ne jî zordarî. Teyna mi dejneno, teyna ez fam kena, teyna kuno ra mi vîrî, teyna ez nêşkîna biberbî. Jû jî tu kes fam nêkeno. Honday. Wes û war be bira. Zaf wes û war be. Zaf wes û war be. Yanî ma qalê zonî kenme. Perwerde tiyo, nêza weşîntene, kam vano çi vajo. Nika ma îta de no program ma viraşt, ma zaf çîyan kerd zir. Se kerd zir? Ma îta de ma weşîntî kerd zir, çike ma bi zerrîya xo qesî kerd. Ma bi zerrîya xo nê program viraşt. Ma ne kesî de destûr girot, ne filan dewlete va şima şikînê program virazê, ne da ebe keyfê kesî nêbî, ma be xo viraşt. Ma be xo viraşt, zon nawo. Eke zerrîyê ma de bibo, ma be xo şikînîme, zonê xo jî qesî bikime. Filan kes vano çi, bêvan kes vano çi, kam vano çi wa vajo. Seke ma vajê, vanê rewro vanê zon wayîr vejî. Wayîr vejîye çik a? Wayîr vejîye no îşte, qesî kerdena yanî. Ti ke zanena, ti ke qesî kena, ti wayîr vejîya. Ama ti nêzanena, qesî nêkena, îlla ke îyê ke sera be sera tirkî vanê, ti qayîl nîya ke çekuya tirkî bikerî, wextê mi qesî ke, vanê zonê xo ra wayîr vejî. Ya ez vana ke yanî pekî wayîr vejîyene çik o? Ma ti qey qesî nêkena? O yê nêzanê, yê nêzanê, milet vanê zonê xo. A çî nîyane gore mi zaf muhîm nîyo. Çi heyf ke ma ameyme peynîya programê xo, ma zaf vatene ke zaf çî qesî bikime ama wextê ma endî îta de qedîya. Sima pêro pîya wes û war bê. Seba ke şima amê wes û war bê, ma omid kenme reyna ênime têle, reyna derheqê edebîyatê kirmanckî de, derheqê karê şima yê edebîyatî de ma derg û dila qesî kenme. Na ra çi heyf ke endî ma ameyme peynîya programê xo. Eger ke qesê şima yê peynîye ke esto, çîyo ke şima wazenê vajê, eke esto, kerem kerê. Nika ez bi kilmîye seba zonî ravêr berdene lazim a û cad kerdene lazim a, xewat lazim a. Ez henî zanaya. Ayrı tepîya ez ne sîsteman ra ne dewletan ra çîyê bawer mekerê ki înan, î zonê to, danê to, heq danê to. Zaten heqê to. Kes nêşkeno. Heqê to ya. Mesela awa ya. Evet. Zaf wes û war be. Eger ke vatê şima şima şikînê vajê, kamera barîye Husên bira. Şo ke şima. Ha, uşa vaze. Ne, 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 tu vaz. Ez çîyê mevajî, zonê ma ser mi tenê kilmek, zonê ma ewk nusno, o şîîr biwanî. Ha, tamam. Qesa ta pêne co bu. Ya. Zonê ma. Zonê ma, sitê dakila ma, pê gojî bena, gost de nurnena, ro dana cana, ro dana cana. Mîrazê dêk û kalikunê ma, şîrêzê fekê ma, nun û sola ma, hard û welatê ma, kam û kamîya ma, kam û kamîya ma. Hêkat û sanika ma, lorik û lawika ma. Ma rê aqit û hemgen, pelgera gezemgen, dermanê derdê ma, dermanê derdê ma. Zaf weş tu wa be. Yanî qesa to peyêne zî zaf weş bîya. Ez to ra vajî bi şîîre, tu qesa xo peyêne vat. Zaf weş tu war be kamera barîye. Husên Çatal, qesa to peyêne esto. Ez kî wazon ju şîîre ra bixelesnî. Wellahî weş o. Name xo, name şîîre Qese Kirmancî vecîya tever. Kerem ke. Kut ra raye. Ver guret, dorme çarna. Eskerû, cendermû, polîsû. Ebe çekû, ebe singûyû. Çekî çarnay ser. Guret, kerd hepis. Dest pay gireday. Qese yesir guret. Qesê Kirmancîye yesir guret. Pers nêkerd. Tu kam a? Tu çik a? Namê tu çik o? Ci ra tersay. Qese bî veng, hepis ra rema. Esker, polîs û cendermeyî kutî ra dime. A roze, na roze fetelînê. Nêşkîyay pey cêrê. Xeber kerdî axme. Vat ke qese haw şîyo duzê Erzingonî. Haw koyê Munzur der o. Va haw reşto kemerê Duzgin. Haw koyê Keşîş der o. Şîyo çê Fade. Naw ewro amo îta, lewê ma der o. Serrî vêrdî ra. Domon bî pîl, pîl merdî. Dîna vurîye, î xona qesê Kirmancî fetelînê, î xona dima qesê Kirmancîye ra sonê. Zaf pes war be. Zaf pes war be. Sima nê wextê keyfî da ma, saya şima de ma qeleyra goşê ma tay bî a, goşê ma şên bî, zerê ma şên bî, saya nê vatê şima de, nê şîîranê şima yê weşan de, yanî zerê mi be xoş, serran be serran tepîya şî, ey dewanê ma de, ey veyvan de gêra, ey veyvan de fetelîya, ey rojanê roşanan de, rojanê weşan de fetelîya gêra, ewro ame îta, saya şima de. Şitê mi ke sima goşdar bîya, ey amele verê şima de mi. Çîyê de, yanî demê de zaf weş saya şima de mi dî, mi îra sêr kerd. Zaf weş war bî. Goşdarê cayê çi hêfo ke ma rê ameyme peynîya jû programî. Sima goşdar bî. Meymanê ma derheqê zonî de, derheqê ziwanî de, şîntere de mesajê zaf muhîmî day. Ez înam kena mesaj zaf muhîmî day, sima ey mesajan girot. Kilmek va ke kes nêşkîno bi serê zonê ma kay bikero. Zon heqê ma, ma gereke rasterast welatê xo de, zonê xo de perwerde bime. Na qese ra kam vaco na qese layiq a? Aye ra ke o bîn, yanî zon ve şînîten, nêza çi, nêza çi, nêza ma milete kesî ra nêkenîme. Dinya aleme de her welat, her şar çi heqê xo est, çi heqê xo çi ra esto, ê ma jî ey ra esto. Ê ma jî zonê ma, welatê ma de gereke ma bêguman, bêşik, bê destûr perwerde bime. Şaîrê ma yê hêjayî, nusxê ma hêjayî nê mesajî da, şima girot. Seba goşdarîya şima weş war be, heta reyna bi babetê newîye, bi meymanê newî weşî û selametîye de bimanî. Xatir be şima.